Khukni kok mwthangwi bo mano, bwtharwi bo mano. Kok sana hamjaknai, aboni bwthaino mannai. Chwng aswk kokthai kahamrokno saui se manwi tongo hwnkhe, chwng sal brum brum kok kwplai, khakchangmung kokno salai tonglainani ya diba? Rango gwnang obo simi ya, rang puisao gwnang omo simi gwnang hinya, rango simi bigra obono bigra hinya. Gwnang Kaitorni kogo, "Ang le chukya, ang le siya, ang le chukjaya, ang le bigra," hwnwi sanani chwng stop khlai thai. Chwng obo se sanani nango, Jisu Khristo thwimani jarwi ang kaham wngkha. Bini thwi, bini bahan swkakjakmani jarwi ani hamya kwrwi kha. Ang tabuk kaham se, ang tabuk hamchajak se. Omono se sal brum brum salainani nango. Khoroksa ma pha wngjakrokno ang sanani muchungo. Nwng khoroksa buma wngkha, nwng khoroksa bupha wngwi tongkha hwnkhe, nini bwsarokno nwng swi bwsa, o musuk bwsa hwnani, amono nwng stop khlaina nangnai. Nwng swi bwsa hwnwi sakha hwnkhe bo swini tongmungo tongglak diba? Musuk se hino hwnkhe bo musukni tongmungo tongglak diba? Chwng a jorao chwng Kaitorni thani se yaphar thai, "O Kaitor, o bwsale nini sajwk se, nini sajla se. Nwng bono phwrwng di, nwng nini kok bai kuplung khe toni di. Hai khe bo pori thani o, school thang thani o, college thang thani o, bo kaham kwrwng khe bebak borok bai kwthaui manna twi khe, bebak borok bai kokthai kaham bai tongna twi khe, yapri kaham khe sena twi khe tongnani bagwi se yapharnani nango." Chini thani o a swraimung bukhuk chwng sayaui, chwng a kwplai hamchajak hamari gwnang kokthairokno mangno salai tonglaianw. Hallelujah.